Onda amene ndi mlembi wamkulu Secretary General wa chifukwato cha Achewa m'Malawi muno. Ndiye mwandifunsafunso ineyo ngati ku secretariat chilichonse chimene Kalonga Sosola namba 9 wachitenga kuchokera ku South Africa chikafika ku secretariat ndikuti ife tsapano timenera kuti tichichite implement. Ndiye choyambirira tinayitanana magawo onse anthu ofunikira onse ku nkhani ya company ya CDHL imene ili Chewa Development Holdings Limited tinayitana, komanso tinayitananso Achesho amene ali Chewa Social Welfare Organization tinayitana naso, ndiye na onse nthambi zofunika tinalinso pa mkumano lero kumvera zimene Kalonga Sosola namba 9 watitengera kuchokera South Africa kuti tsapano tiyambe kuzigwiritsa ntchito kuti zinthu ziyende. Ndiye tagwirizana tapanga work plan imene tichite implement kuchokera pano kupita mtsogolomo. Ngati nkhani ya nyumba ya makewana imenenso ili yofunikira kwambiri zedi kutoko ndikuti sabata ino isadathe tikuyenera tipite, tapanga kuti tipite ku Msinja kuja kuti tikakumane naye makewana akatifotokozere mwini wake chimene akufuna, chifukwa imene ija ndi nkhani ya za mtundu. Ndiye ngati munthu ali wamkulu makewana nga akhala wamkulu amene amakhazikitsa maufumu ali ndi mmene amafunira kuti nyumba yake itonekera. Ife sitingangotenga mapulani athu nkupita kuti tikumangirani chinyumba cha upstairs kuno ayi, koma iye uja akatifotokozere imene afunira nyumba ija itakhalira. Akatifotokozera chonchija tifunanso tikaonenso pamene pafuna umangidwa mpanda, ndiye kuti so tikayezenso ma measurements akatifotokozere bwinobwino kuti tikufuna mpanda utakhala chonchi. Ndiye tikatha zimene zija tsapano ndiye tibwerere tsapano popeza kuti zonse zokozekera zipangizo zonse zofunira umangira nyumbayo komanso mpando umene uzilipo, ndiye tipangeno zimenezo tiyambepo ono ntchito ija. Ndiye ife ntchito yathu ndiyochita folapo kuti nyumba ija yamangidwa mwaluso mene anu ake amafunira komanso mwadongosole motiso chilichonse chimene chikuchitika pamenepo tizikhala kuti tikuchitsata bwinobwino kuti nyumbayo ithe bwino. Tikatengera za kumankhamba choyambirira chaka chino mu chaka chilichonseso tizikhala ndi mkumano wathu waukulu. Nde mkumano umenewu umachitika kamodzi pa chaka. Nde pakadali panonso tikhalanso ndi ma meeting ena kuyambira sabata mawa ikubwerayi kuti tikambirane zonse zofunika kuti mkumano waukuluwo ukachitike. Magulu osiyanasiyana tione kuti ndi ati amene tingayitanitse komanso zakudya zimene Achewa amadya zoti zikapezeke kumene kwa anathu akaphunzire ndi zinthu zina zosiyanasiyana zochititsa chidwi. Tikuyenera kuti zonsezo tizikozekere bwinobwino kuti kumene kuja zikakhale bwino, komanso malo ochitirawo mkumano waukuluwo ndi kuti tiyambira pano kuwakonza bwinobwino kuti akhale malo oyenerera kuti mwambo waukulu ngati umene ukachitike anda Kalonga Sosola namba 9. Komanso tikatenganso pambali ya Chesho imene tinayitanaso ngati lero tinayinewo pa mkumano kumene kuja monga mwamvera iwowo alipo amene atithandizire kwambiri kuno ku Malawi kwachitika zosiyanasiyana. Anthu anzathu kuli mafloods, anzathu akusowa pokhala, zimene zija ifenso ngati achifukwato cha Achewa timafuna titathandiza. Mwina munationa tinapita kale kunkhoma tinakathandiza, koma pano titafotokozeranso kuti kunkhota zinachitikiranso, kusalima zinachitikiranso, kumangoji zinachitikiranso. Iwo ajaso anachiona cha mtengo wapatali kuti atithandizire kuti kumene kuja tikafike. Chomwecho pano tili pa chikonzekero chachikulu chimenechi kuti msabata ikubwerayi tipite tikathandizenso anzathu akumangoji komanso kenaka tipite kusalima komanso tipite kunkhota. Chifukwa konseko Kalonga mwini wake anafotokozera kuti tikusoweka chithandizo ifa zathu ena Achewa komanso ena mitundu ina nawonso anakhudzidwa ndi ngozi zogwa madzidzidzi.